Nyob zoo peb cov phooj ywg hab tsoom Moob kws mej saib hab koom kuv. Es ntu no yog ntu kws Xooj Cua xaa suab tawm nruab ntug xeev Minnesota nyob rua teb chaws Amelikas. Es tom qaab ntawd kuj muab kaw rua tshooj YouTube hu ua Nam Zeej Xeeb Entertainment kws muab tso tawm thoob ntuj tuaj. Es nub nua yog nub vas xaum Saturday nyob rua Amelikas teb chaws, yog lub 12 hli ntuj tim 3 xyoo 2022. Es tam sim no kawg yav taav su dlua nyob rua peb nroog Ntxaib xeev Minnesota, es lub ntuj kuj tshav tshav ntuj, tshav ntuj quas lug kom nub nua no no na. Nub nua qhov suv twb suv tsi txug 20 degree Fahrenheit os. Es nub nua kawg thaum taav su dlua dlua nuav lawm nyuam qhuav suv txug 13 15 degree Fahrenheit xwb. Ces nub nua ib plag ces thaum yav yuav lig zog ces qhov temperature rov qaab go down rua huv lawm. Ces nub nua lub ntuj kuj tshav tshav ntuj kom no no, es muab thaam rua peb cov niam cov txiv le ntawd. Kuv tawm fab cua nuav yog kuv rov tuaj thaam pem tauv pem tswv yim rua peb suav dlawg koom nov koom paub txug tej yaam kws peb yuav xaav thaam le qhov peb txuj kev xaav. No mas nub nua thaum yav lig nuav no ces yog tas koj tsi tau teb tam, tsi tau subscribe, los yog tsi tau đăng ký rua kuv tshooj kws Nam Zeej Xeeb Entertainment nuav los kuj paab đăng ký rua, subscribe rua hab los yog tas tiv tam rua tej thaum muaj dlaab tsi kuv tso tawm los koj txhaj yog tug kws yuav pum saib pum ceeb, hab tsi taag koj tuaj nrhav kuv YouTube los yeej pum kuv tawm saum lub fab cua nuav. No mas nub nua kuv yuav thaam txug, yuav thaam tswv yim na, yuav thaam tswv yim txuj kev xaav ntawm kuv. Has txug qhov kws kuv muaj lub caij nuav na, ces has txug rooj plaub ntawm Ntxawg Muas hab Maiv Kawm ces puab twb muab settle ntawm Moob taag lawm na. Has txug ntawm Moob ces tsi muaj dlaab tsi lawm, tab sis mas tseem nyob rau ntawm kws tam luaj hab Ntxawg Muas puab lawm xwb os. Los peb tas ntawm lub teb lub chaw puab txuj kev yuav has le caag yav tom ntej. No mas kuv muab thaam rau peb os, tam sim no kag peb yeej tseem tsi tau paub has tas tug twg yog tug tua Maiv Kawm. Tab sis tsuas yog has tas Ntxawg Muas yog tug suspect no na. Lug lug suspect mas lug lug tas tug thij xoom xais xwb os, mas nws tsi tau tau txhum plaub na. Has plaub ntug no mas yog thaum luag muab koj has plaub taag es koj yeej leeg lub txim txhum mas koj txhaj yog tug txhum os. Muab thaam rau peb Moob thoob ntuj na, ib txha paub lawm, kuv ib txha tsi tau paub qhov nuav. No mas thaum kws luag muab koj coj moog detain, muab koj coj moog ceev ca le Ntxawg nuav no ces luag tseem coj koj moog, lub caij nuav mas tsi tau yog moog kaw na. Lub caij nuav mas coj moog detain, luag tas coj moog ceev ca, tsam ib plag lwm tug ho ua phem rau nws, los yog nws ho yuav tsiv tawm lawm. No ces nyob rau Amelikas teb chaws nuav mas yog nyob le Ntxawg nuav no ces puab muaj qhov bond es koj muaj nyaj moog cam nws es nws lug nyob tom tsev. Es txug nub txug caij luag teem plaub ntug yog koj lug moog has na. Tab sis nyob Amelikas nyob Nplog teb na, ces puab tsi muaj qhov bond ntawd ces puab tsis coj moog kaw ca. Vim luag muab koj tso lug tom tsev los tseem tsi safe, tsam tuab neeg los ntaus koj, tsam tsev tuab neeg kws luag muaj tug tuab neeg kws tuag los ho chim sab rau koj los yog tsam tug yeeb ncuab kws tuaj ua phem rua Maiv Kawm ho nrhav tuab neeg tuaj tua koj es kom muab npug moog kom taag, es koj txhob moog has plaub tau no ces tej nuav luag ntshai ntshai, ces luag txhaj le muab Ntxawg moog detain le ntawd xwb os. No mas lug txug nub nua na los peb yeej tsi tau paub tas leej twg yog tug kws tua Maiv Kawm tag tag na. Yog le ntawd nub nua kuv xaav thaam txug qhov kws Ntsis Lauj nyob Pha La Vej tau moog thaij tau Saub Ntsuab yawm txiv lub tsev os. No mas kuv xaav thaam txug qhov nuav hab. Kuj muaj ntau leej sau ntawv rau kuv tas Zeej Xeeb, koj xaav le caag rua lub tsev ntawd hab? Ua le koj xaav le caag rua nov has tas tsev Moob Lauj ntawm Maiv Kawm nws txiv yug nws puab tsev no na, kuj yuav muaj txuj kev xaav nrhav tej qhov tuaj saib puas yuav nrhav tau hab no. No ces ntau leej ntau tug kuj has ntau yaam kom kuv ua tsaug rau mej kuj tseem kws xav xav kom kuv teb hab kom kuv thaam lub tswv yim rau peb. No kuv tus kheej ces tej nuav yog plaub ntug yom, plaub ntug ces peb kuj tsi yog phub kiauj, peb kuj tsi yog tug tswv, hab luag kuj tsi nrhav kom peb has. Tab sis thaum peb muaj cov fan kws mej peb nug nug tuaj no ces peb muab has YouTube ua si lom zem. Peb muab has txuj kev tauv pem kev pauv tswv yim, txuj kev brainstorm kom peb nov ntau ntau tej zag kuv thaam kuv lub tswv yim tuaj, koj lub yuav txawv kuv lub, kuv lub yuav txawv koj lub, los txawm le caag xij peb mus thaam mus tuab qho ntawm Ntxawg xwb na. Ces txuj kev thaam pem nuav mas nyag yuav thaam raws nyag txuj kev xaav na, hab nyag txuj kev pum ntawm qhov plaub ntug nuav. No ces ua ntej peb mus thaam qhov nuav no ces kws kuv ho yuav thaam rau peb tas yog koj xaav tau tshuaj ntsuab, los yog koj xaav tau kws tej tshuaj txiv neej muaj zug, tshuaj quav puj qhuav cev, tiv tuaj yaaj pheej, lub caij nuav nwg muag tshuaj ntawm lub khw tshaav puam tshab lawm, ntawm chaav 47 hab 48, nraag qaab thiaum kws puab zoj mov noj lawm na, huv lub tab laj tshaav puam kws peb tas Moob Vim Lej, sab nub tuaj Saint Paul, chaw nyob yog 101 Johnson Parkway. No mas yaaj pheej kuj muag tshuaj tau ntau tshaj 20 tawm xyoo. Txhua txhua nub koj moog tim lub khw tshaav puam tshab ntawm hoob 47 48 koj ntsib nwg thaum 9 teev moog txug 6 teev tsaus ntuj yeej qheb txhua txhua nub le ntawd. Los yog koj xaav paub ua ntej, tiv toj ntawm 651 206 2020, 651 206 2020. Tau txim na. Xwb mus tom ntej koj xaav tau life insurance nyob teb chaws Amelikas nuav, koj twb muaj mob lawm, tshaav sab, tshaav qaab zib, raum plawv, mob stroke los yog lwm yaam teeb meem, los lub caij nuav muaj ntau caum lub tuam txhaab puab yeej muag policy rau koj lawm. Koj yeej yuav tau, koj nyob lub xeev twg, lub state twg los yeej yuav tau. Yog koj xaav paub ntau, tiv toj rau ntawm 817 760 9344, 817 760 9344 na, nuav yog Nam Ntsuab Txoov tus xooj ntawm teg. Mas tsoom phooj ywg hab tsoom Moob kws mej, kuv cov fan kws mej caum kuv hab, peb kev ua neej nyob ces peb ib leeg yeej xaav hnov ib leeg lub tswv yim. Mas mej kuj sau ntawv rau kuv tas ua caag kuv ho tsi thaam lawm, yog ua le caag lawm hab na. No ces rau sab kws cov fan mej kuj sau tuaj. No mas kuv xaav muab thaam txug qhov video kws mej muab xa tuaj rau kuv saib na, has txug qhov kws Ntsis Lauj nyob Pha La Vej tau moog txug rau pem Phoos Xab Vam, es nwg tau moog thaij Saub Ntsuab yawm txiv lub tsev na. Lub tsev ntawd mas according le kws Ntsis has xwb, peb tsi paub los rau qhov tas peb tsi paub tas puas yog lub tsev tag tag los tsi yog, puas yog lub tsev kws coj Maiv Kws los pw los, Ntsis has tas yeej yog no ces peb tas yog xwb na. No mas lub tsev ntawd mas Ntsis tau moog muab thaij taag rau peb saib lawm. Thaum ntej ub mas peb kuj xaav tas cov tsev feem ntau nyob teb chaws Nplog na, puab lub tsev zoo mas puab yeej ua, ntawm lub qhov rais mas puab yeej ua cov hlau na, tej tug hlau me me quav, es yus yeej dlaam tsi laib os. Coj lug rau ntawm puab muab coj na, muab hlau coj ntawm lub qhov rais. Hab thaum ces puab twb mus ua tau tug hlau lug ces puab muab coj lug lug kag los ces muab ntsa kag ntsa thaum ob sab xwb na. Vim puab ntsuag hum los puab hum lub qhov rais ces puab coj lug tom lub qhov chaw ua na. Tab laj puab ua ces puab cia li ntsa cov hlau taag ces puab tsev qhov koj coj ntswj rau ntswj na. Ces koj coj lug ces koj dlhau kag lub qhov rais ces koj coj ntswj kag ntswj kag lawm ces nyob kag li hov ruaj ruaj lawm. Peb yeej xaav li ntawd hab ib txha kuj tas tsi muaj. Kuj feem ntau peb cov peb Moob cov kwv tij Moob Nplog cov tsev na ces puab yeej muaj cov no feem ntau na tsev zoo. No mas kws thaum kws tug kwv Ntsis Lauj moog thaij lub tsev kuv ua tuab zoo saib na, ces kuv kuj ua tsaug rau qhov Ntsis Lauj kuj tau moog thaij lub tsev rau peb saib hab. Tab sis muaj tej yaam nyob rau huv los kuv xoom xais hab na. Vim kuv mas kuv nyam nyam saib cov kws Meskas tas cov crime scene, cov kws thaum luag muaj ib qho dlaab tsi teeb meem taag na, es luag muaj cov nav xwj moog xwj zuj qhuav zus ib qho zuj qhuav tuaj, es thaum kawg luag mam li nteg tau tus tuab neeg kws ua phem no na. Kuv mas kuv nyam saib cov no na. No ces thaum kuv saib Ntsis Lauj moog thaij Saub Ntsuab lub tsev kuj tsev zoo na, tsev zoo lawm. Tab sis qhov kuv xaav has tas muaj tej yaam phib pab kab tib, has lus Nplog es Moob Nplog paub, tej yaam phib pab kab tib lug mas vim li cas kuv mas kuv study na, kuv mas kuv xaav tas thaum kuv saib nws thaij lub tsev mas kuv saib hab kuv xaav hab os. Mas peb ua neej nyob mas peb tsi txhob saib qhov nws thaij xwb es cia li yuav li hov na. Vim li cas lub tsev ntawd thaum Ntsis Lauj thaij mus mas lub qhov rais kws has tas yog hoob kws Maiv Kws pw hu, Maiv Kws dlha qhov rais na, Mas lub qhov rais ntawd puab yeej muab qheb ua ntej os na. Ntsis lauj moog txug ces thaj ib sab no ces lub qhov rais ntawd puab yeej muab qheb kuj lug tog rau ntsis lauj na. Qheb ib sab tshuav ib sab, mej mus saib mej yuav pum. Lub qhov rais ntawd yeej qheb kuj lug tog rau ntsis lauj lawm. Raws li ib tug puj Moob tau mus sawv mas lub qhov rais ntawd tseem sab zog tus puj Moob na. Yog koj nyob sau dlha huv ces yeej yog tas dlha keej hab txhaj le tsis luv pob taws. Mas qhov kuv saib mas kuv tas qhov pib pob kab teb yog li cas? Vim ntsis lauj yeej mus thaij tau ntawm lub qhov rais rau huv me ntsis. Tab sis yog kuv na, kuv yog tus thaij na, mas kuv thaij txawv zog. Yuav tsum thaij cov npoo lub poom yiab, cov npoo lub qhov rais na. Thaij cov npoo lub qhov rais zoo zoo, saib puas muaj xim nti, saib puas muaj cov qhov tus le bib es puab ntsa tej ntawd, los yog tas saib puas muaj qhov chaw kws puab rhu tus cov hlau no tawm lawm, saib puas muaj xim qhov twg los yog puas muaj qhov xim tshab tshab pleev tshab. Vim tas qhov teeb meem nuav twb tshwm sim ib lub hlis ntau los, ces yog tas luag pauv qhov rais, luag pauv ntawd yog twb pauv tag vim pheej hnov tuab neeg has tas cov qhov rais mas puab yeej ntsa, ib co tas tsis ntsa no na yog. No ces tej zag tus tswv luag hnov luag twb ceev faj. Tej zag na kuv has kuv tus kheej xwb, kuv has tas tej zag no xwb kuv tsis tas tas puab na, kom peb mloog to. Mas tej zag luag twb muab hloov lawm los muaj na. Mas yog kuv na, mas kuv yog tus thaij mas kuv thaij zoo zog. Kuv tsum thaij ntawm cov ntug, cov ntug poom yiab, ntawm cov corner na, ntawm qhov kws muaj plaub fab na, ntawm corner, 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 thaij zoo zoo saib puas muaj xim kus qhov twg. Ua li kws puas yog cov xim qub, ua li yog pleev xim tshab lawm, los yog puas muaj dlaab tsi, puas muaj li kws hlau cuaj, puas muaj cov kws hlawv hlawv hlau hlawv muab rhu lawm os. Thaij zoo zoo tej nuav taag na. Ok, cov nuav ib co kws yuav paub tas lub qhov rais ntawd puab puas tau muab tshem cov ntawd los tsis tau tshem na. Vim qhov nuav mas ntsis lauj tsis thaij li nuav, ces yuav thaij through ntawm lub window rau huv xwb, ces thaij me ntsis xwb ces peb twb tsis pum cov kws laag na, ces peb tsis paub qhov nuav na. Ces qhov no qhov kws kuv tas phib pob kab tib rau kuv hab na, yog kuv mas kuv xaav hab. Ib qho na, thaum peb saib mus rau tod thaum ntsis thaij mus rau tod lub qhov rais ntawd na, lub tsev ntawd na, txhua txhua lub qhov rais puab kaw nti os, puab kaw nti na, puab tsuas qheb lub kws maiv kws, puab tas maiv kws pw huv no xwb. Ces thaum ntsis lauj thaij mus txug rau ib lub qhov rais na, peb yeej hnov ntsis lauj tas kom qheb lub qhov rais na, tus tswv has li cas? Qheb tsis tau no na. Qheb tsis tau no na. Mas thaum peb nug puab tham pem, thaum peb saib puab thaij cov dluab ces peb tsum study peb tus kheej os. Ua cas qheb tsis tau? Qhov no confuse kuv lawm. Vim peb xav paub tas muab qheb seb lub qhov rais no puas muaj cov lag thaiv no na. Hab mus qheb txhua txhua lub qhov rais saib mas tsuas mus thaij cov corner, mus thaij tub si saib lwm lub qhov rais puas muaj cov lag os. Yog tas muaj no ces puab muab tom no tshem lawm xwb na. Yog tsis muaj los tsuas thaij zoo tuab neeg saib tas ua li cov ob sab ntug lawm qhov rais na, huv na, inside no na, puas muaj dlaab tsi, puas nyuam qhuav hle, puas muaj xim thab tshab los xim qub, puas muaj kem qhov twg. Tej nuav yog ib qho kws peb tau paub meej tas lub qhov rais tom nuav na, puab twb muab qheb tog rau ntsis lawm. Tsis tau tas ntsis mus txug es puab mam mus qheb na, kuv pum saib zoo zoo mas thaum ntsis mus ib sab kaum tsev no mus ces puab yeej lub qhov rais yeej qheb tog lawm. Ces yog li ntawd kuv yeej xav tas tej ua ntej ntsis, kuv xav xwb ua ntej ntsis yuav moog ntsis hu rau puab tas peb tuaj saib mej lub tsev saib lub hoob no no mas kuv yeej xav li ntawd lawm. Es thaum ntsis moog ces puab twb muab qheb tog rau ntsis na. Tab sis cov qhov rais puab tsis qheb lub na. Thaum ntsis thaij no mas cov qhov rais puab kaw nti. Ces muaj ib lub qhov rais mas ntsia tas kom qheb lub nuav na ces puab tsis kaam qheb na, puab tas qheb tsis tau na. Ces qhov no qhov ua rau kuv txawm xav tas something wrong, muaj tej yam phib pob kab tib huv lawm. Yog li ntawd, txhaj thaij li ntawd xwb yog tas puab kaam qheb na, es saib peb puas pum puas muaj cov lag ntawd thaiv. Ua li kws yog tas tsis muaj no los thaij lawm cov ntug. Yog thaij cov ntug zoo tag ces mus thaij lub tom no cov ntug zoo ces koj coj compare ces koj study paub tas o, yeej yog tuab cov xim qub. Yeej tsis txawv txav no ces qhov no mas peb tsis lam rau sab ntsuab yawm txiv paub kom peb txuj kev ua plaub mus rau txuj kev no mas yog li nuav na. Txuj kev ua plaub raws kev pluj kev tuag nrhav ib qeb zoo mas yog li nuav. Ho yog lub qhov rais puab qheb tog rau ntsis loj mus ntawd, thaij tej ntug zoo zoo tag, mus thaij lub tom ua cov ntug zoo tag, cov qhov rais txhua lub yeej tsis muaj paas li, tsis muaj paas thaiv li tag tag no ces nws kuj yog nws ib qho hab. Ho yog tas lub nuav ho tsis muaj lwm cov muaj paas muaj hlau thaiv tag lawm no los nws muaj ib qho txuj kev xav hab na. Ces qhov no yog kuv tham txug lub tsev ntawd xwb. Mas kuv tsis tawm tsam sab ntsuab yawm txiv paub, kuv tsis tawm tsam Ntsis Lauj, kuv tsis tawm tsam leej twg. Tab sis mas kuv has txug kuv txuj kev xav tas yus mus thaij dluab mas yog kuv yog tus thaij mas kuv thaij txawv. Vim kuv kheev saib Mis Kas cov kws paub mus nrhav mus xwb cov tuab neeg kws sib tua tuag. Vim li cas thaum koj sib tua tag na puab xam maj mus muab tau tas lub qhov rais ntawd puas muaj qhov phim puas kab tib, los mus thaij dluab los mus kuaj zoo, los mus kuaj lub qhov rais thaij rau zoo tag los mus thaij lub tod, lub tod tag los muab coj piv txwv, ces saib puas muaj qhov phim puas kab tib huv xwb. Vim lub tsev no mas puab yeej tuab txhij ua na, tej qhov rais yeej tuab txhij ua na, ces cov xim kws puag los, cov xim kws tas, cov xim kws puag los yeej puag ib yam. Peb txiv cov xim kws nws xim na, xim tsuag na los nws ib yam. Yog lub kws nws dlha yog xim tshab tshab, ho lub tod xim qub no ces txhais tas puab nyuam qhuav thab xim tshab, ces something wrong hab na. Ces qhov no mas kuv tham li kuv txuj kev perspective, kuv txuj kev xav na, has txug qhov mus thaij yog qhov rais, ces qhov kuv kev xav yog kuv xav li ntawd. Ok, kom nco ntsoov tas kuv tsis against leej twg na, qhov kuv tham kuv txuj kev xav vim nug kuv txug lub tsev na, ces kuv txawj tham los tas lub tsev no mas yog kuv mus thaij ces kuv thaij li ntawd, vim Ntsis thaij Ntsis twb tsis nkag hauv lub tsev hab ne. Ces txhais tas Ntsis los mus sab nrau kom lub qhov rais no puab txawj qheb tog Ntsis xwb, other one puab close tag nrho na, hab Ntsis kom puab qheb puab tsis kam qheb na. Puab yeej has kag lug huv, yeej hnov kag lug tas tsis kam qheb no, qheb tsis tau na. Ces something, tej yam phim puas kab tib na. Ok, xwb mus tom ntej qhov ob na, mej kuj nug kuv tas ua li tau hnov has tas tus kwv Ntsis Lauj kuj mus rau peg hab mas cov Moob Lauj puab kuj yuav muaj kev has li taug lw tuaj hab no mas yom, taug lw tuaj. Ua, kuj ib qho zoo kawg hab, kuv tus kheej ces ua li mej tas kuv xav li cas. Muaj ntau ntau tus cov nam cov txiv na mej kuj nug kuv hab ces kuv mas kuv tsis yog tus tswv plaub tswv ntug. Kuv mas kuv nyob Mes Kas teb kom kev mus raug plaub raug ntug txawv teb chaws, nyag raug nyag li teeb meem os. Nyag dlaws tau nyag lug nyag, nyag dlaws tsis tau los nyag mag nyag kaw, nyag cause trouble nyag kaw nyag. Yog leej twg thov txug kuv los kuv yeej pab nyaj donate rau nws li hov xwb. Ho lwm yam kom kuv mus tuaj nws tog, kuv tsis tau kam tuaj hab rau kev plaub kev ntug na. Koj mus nrhav tau teeb meem, koj tus suspect koj mus dlaws koj, yeej sib yog koj. Yog koj xav tau nyaj kev pab los peb kuj donate nyaj tuaj pab koj xwb. Li hov xwb, yog kom kuv mus tuaj ib tug tog kuv tsis tuaj na. Plaub ntug mas tsis tuaj, yog ua rog lawm mas ua kuv nyob teb chaws twg ces kuv tuaj teb chaws ntawd tog no, kom kev plaub kev ntug ces no nyob kuv mus raug los kuv raug kuv xwb na, teeb meem na. No mas li no na, has txug qhov, qhov ntawd kuj ib qho kws interesting kawg hab naj xom cai. Tab sis mas kuv mas kuv tham li kuv lub tswv yim xwb, kuv yog mej kuv tsis tuaj li tog na. Vim tas tog swb los raug kaw los kuv tsis raug kaw, tog kws tus ntxhais tuag lawm es puab tau nyaj los kuv tsis tau nyaj na. Ces kuv tsis yog pub daib pub xiam, ces nws tsis effect kuv na. Tab sis peb muaj cai tham li qhov peb xav. No mas qhov kuv xav xwb na, Saub Ntsuab puab twb muab 11 txhiab nyaj mus them rua tsev Moob Kws tag ne. Tsev Moob Lauj puab tsis muaj dab tsi os. Qhov kuv xav na, tsev Moob Lauj yog puab muaj cai ces puab twb has thaum ntawd los mas. Tsev Hmoob Lauj puab yeej tsis ruam, puab yeej muaj cov neeg txawj ntse coob leej kawg. Tam sim no peb lam mus ua YouTube xwb, peb lam mus ua has tas mus has kom muaj YouTube nce, kom tuab neeg saib peb xwb, nws tsis muaj dab tsi. Yog yuav has tau ces tsev Hmoob Lauj twb tuaj has lub caij kws ntawd ces Saub Ntsuab Pauj cov nyaj twb faib leeg nraab lawm. Kuv has tas tsev Hmoob Lauj ces puab tsis muaj dab tsi tham na, puab qhov xab lab xib tag. Tsev Hmoob Kws puab yeej noj yawg yawg li hos. Tsis yog kuv paab tsev Hmoob Kws, kuv puab twb noj lawm ne. Tsis yog tas kuv tas puab tseem noj kuv yuav qhuas puab, puab twb noj lawm na. Saub Ntsuab puab twb them nyaj tag rau puab twb noj lawm na, noj yawg yawg na. Ces kuv txawm puab noj lawm. Yog tas cov kwv tij Hmoob Lauj no es puab tseem tshuav ib txuj cai na, ces puab yuav tuaj txheem ces puab yuav tau noj ib qho hab. Tab sis puab tsis muaj dlaab tsi na. Puab qhov tas tsis muaj dlaab tsi, vim puab twb muab tus ntxhais ntawd rua Hmoob Kws lawm ne. Puab twb them 10 lab kij tuaj rau koj tag ne. Ces hnub ho luag coj moog ces tag xwb mog, koj muaj dlaab tsi na? Tag li hos. Hab thaum kws tuag los Hmoob Kws twb paam Hmoob Kws lawm ne. Es yog tas tuag Hmoob Kws tsis kaam paam, Hmoob Lauj tseem coj lug paam mas ua nej no hab na. Tab sis mas Hmoob Kws twb muab paam ua dlaab ua qhua tag, Hmoob Kws them khe tag ne. Koj peb tsev Hmoob Lauj muaj dlaab tsi has? Tsis muaj dlaab tsi has li hos. Qhov thib ob, luag yog leej nam yug, kom peb saib qhov no na. Luag yog leej nam yug tus ntxhais no, peb yog niam hlob txiv hlob yog pog xwb, peb tsis muaj qhov cai 100 percent rau tus ntxhais na, peb yuav ntsoov na. Luag muaj txuj cai hauv lub teb chaws luag muaj. Luag mus yuav quas yawg los luag yog leej nam yug tus ntxhais lawm. Luag muaj xiv 100 percent handle qhov nuav lawm. Yog tas tsev Hmoob Lauj, muab pes txwm tsev Hmoob Lauj muab qua es tuag na, leej nam txhaj muaj xiv tuaj txeeb cov nyaj lawm has rau peb na. Yog tas tsev Hmoob Lauj cia li coj mus qua es muab ua li hov tuag pes txwm na, leej nam tseem muaj ib txuj cai tuaj has, tuaj has vim tas nws yog nws tus ntxhais nws yug na. Koj yog pog, koj yog puj, koj yog yawm laug puj laug na ntxiv, koj tsis yog tus yug tus ntxhais. Qhov kws tsev Hmoob Kws muab 10 lab rau leej nam puj ces twb yog zoo kawg. Luag xav tas koj ib leej puj koj hlub hlub luag tus me nyuam txhaj luj, luag muab rau koj zoo kawg na. Yog luag twv ntxha tom xam na, puj yeej tsis muaj cai txeeb luag tus me nyuam li hos. 14 xyoo li hov tag na, yog luag twv ntxha tom xam na, koj tsis yeej, nobody win. Nyob Mes Kas ib yam, Nplog ib yam na, Nyab Laj ib yam na. Yog luag tas luag tsis siv kev cai Hmoob, luag moog yuav quas yawg luag coj luag me nyuam tag nrho, koj hais xaus luag na. Kom peb cov Hmoob tim Nplog mas mej tseem siv kev cai Hmoob ne. Ces leej nam txaus sab muab tus ntxhais tso nrug puab. Qhov no qhov kws txaus sab vim txuj cai hu Nplog mas luag muab txuj cai tas, koj muaj cov ethnic na, koj xuam phauj tsawg tsawg na, koj muaj txuj right tus has koj txuj kev kws koj coj noj coj ua. Yog mej txaus sab lawm ces tag li xwb, yog mej tsis txaus sab mej has tuaj txog nom na, ces nom mam tuaj nrug mej dlaws no na, muaj txuj cai los hov. Ces puab yeej tsis muaj txuj cai rau peb Hmoob kws has peb Hmoob li traditional, peb Hmoob qhov kws kev sib has plaub ntug hab no mas. No ces leej nam txaus sab muab tus ntxhais rua puj, ces puj txhaj tau na. Kuv mas kuv tham mej tas yeej xeeb kag los kom mej noog, mej cov puj ntsuag na, yog mej muaj me nyuam kws tsis tsab muab txeeb na, mej txhob ntshai na, mej mus has xam xwb na, has tas mej tsis txaus sab mej yuav coj mej tus nyuam moog xwb, mej coj tag nrho na. Kom peb Hmoob mas peb sib sib hlub, ces peb muaj qhov nyuag has tas has Hmoob cai, thiab peb muaj qhov kuv kuj lij hab. Ces peb tus tub tuag ces peb tus nyab yuav coj peb ob peb tus me nyuam moog ces peb yuav txeeb kom tau cov me nyuam. Ces peb mus has ntawm peb xwb, ces peb yuam kag ces peb txawj muab ob tug me nyuam ntawd txeeb ca, leej nam mus yuav quas yawg xwb na. tab sis tsis noj lub caij na. Tus quas puj ntawd hab tus txiv tshab yog puab xav txeeb ces yog puab muaj hav xam xwb na, foob xam ne, txuj cai nyob Nplog teb na. Tus me nyuam xyov muaj 18 xyoo li nam mus twg nam coj mus yug na. Qhov nuav ho ncaj nceeg lub nplaj teb siv txuj cai no ho, Moob txuj cai yog dlev npua cai ib txha nyob huv na. Ces yog has tas Moob Lauj muab Maiv Kwm qua, Maiv Kwm tuag tag na, yog muab piv txwv na, Leej Nam muaj ib txuj cai tuaj has cov nyaj no vim Leej Nam tus yug na. Es hnub no Leej Nam coj moog na, ces Leej Nam twb muab nyaj tuaj rau puj tag ne, Leej Nam txhaj coj moog na. Ces Leej Nam coj moog tuag lawm ces Moob Lauj taag xib, vim twb tsis muaj leej txiv yug es tseem nyob tom Moob Lauj ne, leej txiv kws yug Maiv Kwm na twb tuag ne. Tsis muaj leej twg kws yuav tuaj has qhov no. Yog tas tseem tshuav leej txiv, leej txiv tseem nyob no mas ua, leej txiv tseem tuaj has saib puas tau ib nyuag qho ob peb nyuag phaav dollar hab na. Sis xib lawm tag na. Tam sim no mas tsev Moob Lauj ces puab done tag na. Cai los tsis muaj, lug los tsis muaj tham, vim puab tus ntxhais puab twb muab tag rau tsev Moob Kwm, Moob Kwm twb coj mus tham ne, ua puab dlab qhuas tag na. Luag tas qaab los luag noj, lwj los luag nas na, luag twb ua txhua yaam tag. Ces tsis muaj, has los tsis sawv. Qhov kuv xav, tab sis mus rau tom qhov Leej Nam hab txiv tshab no mas, peb yeej tseem tsis tau paub tas vim li cas es txhaj ua rau tus ntxhais tsis nyam Ntxawg Kwm na. Peb Moob Mes Kas na, kuv tseem laug tshaj Ntxawg na, yog kuv moog na, kuv paub tas hluas nkauj tsis nyam kuv, es yog vim li cas Maiv Kwm ho tsis nyam Ntxawg? Point. Period. Ces peb yeej paub tas Maiv Kwm tsis tau tham Ntxawg na, qhov nuav nyob kuv lub sab na. Ces tam sim peb los xaav txug tas Saub Ntsuab yawm txiv twb has meej meej tas thaum moog pw tom ob tug tsev na, es ob tug pw ib plag tsis sib hum, tsis kam pw ua ke ces peb twb paub kawg tas hluas nkauj tsis nyam yug, hluas nkauj tsis muab paug rau yug nkim. Kuv mej, hluas nkauj xwb yog peb cov los moog txug tiag, yog peb tham tham nyam nyam peb, peb tsis nrug nws pw nws tsis nrhav plaub peb. Koj moog txug dua tiag yog koj moog tham lwm tug nws paub kawg nws tseem noj tshuaj tuag kom koj tham lawm. Tawv tawv. Tab sis yog tas koj twb moog coj tom puab lug nrug koj pw, nws twb tsis kam nrug koj ua hauj lwm koob tom koob xwm na ces txhais tas koj hab nws tsis tau muaj khuam xam phas, tsis tau muaj txuj kev relationship, tsis tau sib tham na, hab koj tsis tau muab nyaj rau nws noj es kom nws yug koj tim Nplog teb na. Ces tus ntxhais ntawd tsis swm koj ces nws txhaj le tsis pub nws lub me pov hum rau koj tsuav ntsuag. Ces qhov nuav yog qhov kws peb xaav paub tas yog li cas ne no xwb. Yog li cas ne, ua cas kws Leej Nam hab txiv tshab nyuam qhuav mus coj tus ntxhais nub nuav them nyaj tag puab coj lug txug, es nyuam qhuav muab hu plig tag nrho ua Moob Kwm xwb, es nub ntawd ho has tas mus yuav quas yawg lawm. Hab vim li cas ne, nub ua ntej nub ua qaab ua cas tsis mus coj tus ntxhais lug li ne? Cas Ntxawg moog txug ho yuav mus coj tus ntxhais lug ua puab tus ntxhais hab muab qua rau Ntxawg na? Ces qhov no qhov period nyob rau huv qhov kuv txuj kev xaav na, mas peb tsis paub, tsis paub. Ces leej twg tus tua Maiv Kwm, nobody know, tsis paub na. Kuv tsis paub, mej nug kuv los kuv tsis paub, vim kuv nyob kuv Meskas hab puab yeej zais ib co lug na puab tsis qha na. Meb tes tij laug Saub Ntsuab kawg los nws yeej zais ib co lug os, nws tsis qha peb na. Vim nws tawm tuaj has li peb plaub dlaim clip video nws twb tsis qha ib qho dab tsi ne. Saub Ntsuab kawg los nws yeej zais ib co lug lawm, peb yeej paub. Saub Ntsuab yawm txiv kawg los nws yeej zais ib co lug lawm. Ho Tsaab Kwm hab Paib ob tug txiv tshab nam yug los puab yeej zais ib co lug lawm, ces peb tsis paub. Tab sis Qhov peb paub tas Moob Kwm tsuas hais luag luag tas peb twb muab cob rau mej coj moog na. Saub Ntsuab yeej has mej mej tas Ntxawg yeej tau coj ntawm nam hab txiv moog muaj lav muaj tham tag. Dlaim video taag Saub Ntsuab yeej has mej mej huv. No ces Saub Ntsuab los yeej leeg le hov ne. Es kuv txhaj le has, nyav taag kuv txhaj ib qho clip tas ua caag Saub Ntsuab yuav moog has le hov ne. Cov lug nuav yog nam tas yawm txiv has mas yug mam ua tug defend os. Es yug moog has le hov ces yug twb muab yug kaw ne. Es Saub Ntsuab moog has tas Ntxawg coj tus ntxhais mas Ntxawg yeej moog coj ntawm nam ntawm txiv muaj lav muaj tham, yeej tsis yog moog coj tom tej kev, yeej moog coj ntawm puab muaj lav muaj tham lug. No las ces txhais tas yus twb muab coj lug lawm es tuag los yus txhais tes ne. Ces qhov nuav yog qhov kws Ntxawg yog tus suspect xwb, es Ntxawg txhob txog moog detail npaj tog seb puab xwb xov ne caag xwb. Ces Moob Kwm mas luag tsuas tuav luag luag tas peb twb muab mej coj moog na. Luag tas mej coj moog ib dlaag mej neeg ob dlaag mej dlaab lawm. Ces nub nua mej coj moog pluj pawv lawm tuag lawm, ces mej nrhav kom tau tug tua rua peb xwb yog. Yog mej nrhav tau tug tua ces mej dlim xwb. Yog mej nrhav tsis tau tug tua ces mej kuj tsis dlim xwb. Moob Kwm mas puab tsuas has lug nuav xwb. Yog tas mej nrhav tau tas txiv tshab tua los txiv tshab mam los ob lub txim na. Yog mej nrhav tau tas nam yug tua los nam mam los na. Yog mej nrhav tau tas tus hluas nraug yog tug tua los tus hluas nraug mam los ob lub txim na. Nub nua tsev Moob Kwm puab puag tes puag taw saib mej xwb. Puab lub hom phaj, puab qhov lug taag qhov kws puab muab rua tus ntxhais cob mej. Puab twb muab tus ntxhais cob mej nub nua, mej tseem moog has tas kom mej paab peb nrhav le caag na. Puab tsis paab os, puab tsuas tas peb twb muab rua mej, mej kom peb nrug mej nrhav le caag. Peb twb tsis nrug mej moog tom mej tsev ne yog. Nyuaj kawg. Muaj ib qho na, qhov kws tog puab muab Ntxawg detain ca na, luag yuav nug le nuav tas Saub Ntsuab yawm txiv puab mas puab tas Maiv Kwm dlha qhov rais. Kuv mas kuv saib cov crime scene na kws puab xwb hab puab taug lw, Mes Kas ua plaub mas Mes Kas tsis ua plaub le peb Moob, Mes Kas ua plaub ntxawg ntxawg na. Luag muab lav muab tham lug txij txij mas luag mam has rooj plaub Mes Kas na, mas luag txhaj has plaub tas ib rau ob xyoo mas luag mam has plaub taag. Yaam kws sai tshaj plaws mus rau lub hlis na, mas luag mam has plaub taag, mus rau ib xyoo ob xyoo mam has plaub taag, vim luag maj mam muab cov pov thawj zuj quas zug. Es yog tas Saub Ntsuab yawm txiv puab tas Maiv Kwm dlha qhov rais, ces luag tug tuab neeg kws prosecutor na puab yuav nug tas leej twg yog tug pum, lawv nug koj na. Yog koj tas luag dlha qhov rais, ces luag tas es leej twg yog tug pum, luag nug koj le nuav, ces yug teb puas tau xwb. Yog yug tas kuv pum, ces luag tas es koj twb pum ne, ua caag koj tsis, koj twb pum nws dlha qhov rais ne, ua caag koj tsis qw zej qw zog qw lub tsev neeg mus paab caum, luag no koj. Ces luag tas es yog koj twb pum nws dlha qhov rais ne, ua caag tseem kws tau ob nub tom qab mam li nrhav tau nws tuag hab, es lub caij ntawd koj twb pum nws dlha ne, ua caag koj tsis has? Es caag tom qab no mam tau pawv lawm es mam nrhav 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 ob nub mam li nrhav tau lub cev tuag. Cov lug nuav luag yuav muab ask koj, luag yuav muab investigate koj lawm. Ces peb has tas nws dlha qhov rais, kuas thaum luag cov prosecutor luag tas leej twg tug pum, thaum koj tas koj pum kag luag yuav nug cov lug nuav rua koj lawm, ces koj teb puas match hab koj teb, cov koj teb puas yog, cov koj teb puas txaus ntseeg na. Mas txuj kev nuav ces yog koj tas nws dlha qhov rais, yog koj muab ib txoj tuab neeg ces luag tas koj lam has na. Luag tas koj lam has xwb vim koj xaav xwb na. Ces cov nuav yog luag xaav tas nws tsis yog pov thawj na. Ces qhov nuav mas kuv tham txug qhov kws Meskas ua plaub es qhov puab muab evidence, muab kws tej lav tham txhua yaam lug. Ces kuv lam muab tham los peb Hmoob sawv dlawg thoob ntuj. Mas lus txus hnub no na, hnub tim 3 lub 11 ntu los twb yuav tag xyoo no los ntxawg kuj tseem detain. Thaum puab muab koj kaw kag mas txawm koj hav rooj plaub swb lawm es koj txaj muag mas kawm, kom tam sim mas yog lub caij tsis tau muab koj kaw, kom puab muab koj ceev cai ib qho chaw tiv thaiv koj li ntawd xwb na. Ok, hnub no hab kuv tham ib qho kawg rau peb tas kev ua plaub ntug no mas lub teb chaws Nplog luag muaj luag xam, luag muaj luag kwv lij choj, luag muaj luag tus prosecutor, luag muaj luag tus xam txav plaub, tus tuab neeg twg tuaj txheem plaub, luag muaj luag tag tej no. Ces luag muaj luag system dlha plaub dlha ntug. Ces peb cov ua YouTube los peb tsuas lam tham pem kom lom zem hab tham kom peb muaj kev rag. Nyag tham raws nyag lub sab xav, nyag tham raws nyag txuj kev paub tab, nyag txuj kev txawj kev ntse, nyag tham raws nyag txuj kev ruam qauj los muaj hab. Yog kuv ruam qauj kuv tham lus ruam me. Li ntawd xwb. Ces hnub no na, yog ib hnub kuv tham ib co lus kuj tseem ceeb hab, kom peb rag txug tej yam hab. Yog tias koj yog ib tug nquag nquag saib Meskas cov kws puab xwb tuab neeg no ces koj ntse tuaj lawm. Tej rooj plaub kws luag has na, vim li cas luag txhaj nteg tau thaum kawg. Tus tuab neeg kws luag tsis xav tas nws yog tus tua, thaum kawg luag txhob maj nteg tau nws yog vim li cas? Luag mus raws ib qeb ib qeb ib qeb ib qeb luag maj mam muab cov pov thawj, ces thaum kawg luag muab tau. Yog li no na, ces luag txhaj tsis ua li txuj kev xav, luag ua li txuj kev tshawb fawb. Yog li ntawd hnub no na ces kuv tham teb kuv cov fan cov phooj ywg kws mej ntau leej tuaj kuv thaum kawg no kuv tas peb yeej tseem tsis tau paub tas leej twg yog tus tua, peb tsis tau paub tas leej twg yog tus yuav mus aub lub txim no. Tab sis peb yeej paub tas Saub Ntsuab puab twb them lub nqe taub hau rua Moob Kwm tag lawm. Ces no Moob Kwm twb tsis muaj dab tsi ua ne. Moob Kwm puab mus ua noj haus, puab mus nqes pob kws, mus ua teb qheb, puab mus ua noj haus puab tsis kiauj lawm. Ces qhov peb yuav ua tam sim peb tas yuav ua cas ne, peb txhaj yuav paab tau tus brother Ntxawg lug tsev xwb, qhov no qhov point. Yog qhov peb yuav xub puab ces peb tsis xub na. Plaub ntug peb mus xub txawv teb chaws mas peb tsis yeej puab kwv tij Moob. Meb tes lub teb chaws Amelikas kag kws puab cov neeg txhum txim kws mus raug plaub raug ntug, twb tsis has kws tua tuab neeg na, mus kws ua tub sab, los tas mus kws haus dlawg cawv, los yog peb tas mus ua luam yeeb luam tshuaj txawv teb chaws kws luag muab nteg tau xwb, twb tsis yog txim tuag, txim tua tuab neeg na. Tsis muaj ib tug kws Amelikas mas has yeej los Amelikas tsis has los. Amelikas tsuas tas hu koj pog passport na, tom qhov nab yuav kawg peb yeej sau tas koj mus txug lub teb chaws twg, koj tau fwm txuj cai teb chaws ntawd na. Yog koj raug plaub ces txuj cai teb ntawd yog tus lub rooj plaub rooj ntug yuav khi koj no na. Txuj cai no txuj cai tag nrho nplaj teb siv na. Kuv mus txug Thaib teb na, es kuv mus yuam puab txuj cai, kuv mus raug ib qho lug, kuv cia li mus wrong time wrong place txug tid lawm los kuv tau mus has kuv rooj plaub, puab muab puab txuj cai lug has. Qhov teeb meem ntawd nyob Amelikas teb twb tsis muaj plaub los kuv mus txug tid kuv mus has cov lug hov ces puab muab kuv rau txim. Nyob Thaib teb na, yog peb mus txug Thaib teb peb mus has lug thuam huab tais Thaib, puab muab record tau na, peb raug plaub. Peb nyob Amelikas teb peb tshev huab tais Thaib tau. Peb has YouTube peb mam nim tshev huab tais Thaib lug no los tau, peb nyob Amelikas teb yog YouTube series ne, peb has tau. Kom peb mus txug Thaib teb peb lam mus has lug tom tej tshev huab tais Thaib no, peb raug plaub na ces txuj cai tid tsis pub koj has lug tshev huab tais na. Meb tus huab tais tsev neeg na tsis pub koj lug tuam mom, twb tsis yog tshev tuam mom puab xwb. Yog koj lug tuam mom tsev tuab neeg huab tais lawm ces lub txim tid kaw koj na. Nyob Amelikas mas tsis kaw, tab sis tid kaw koj. Ces luag tas Amelikas yeej has tas koj mus txug teb chaws twg ces koj fwm txuj cai ntawd. Hab lug muab txuj cai ntawd lug muab koj rau txim yog koj ua yaum kev. Ces peb mus txug Nplog teb na, yog peb yuam txuj cai huv Nplog ces Nplog muab peb khi. Amelikas tsis tuaj nrug peb xub plaub na, puab tsuas tuaj noog hab puab puas has ncaj nceeg rau peb xwb. Yog tas thaum peb raug txim los puab tsuas tuaj ua ntaub ntawv thov kom tso peb lug tsev xwb, hab tuaj npev kam peb kom peb lug vaj lug tsev xwb. ho yog kom mus xub ib rooj plaub yeej kag mas no. Vim peb muaj peb teb chaws, puab muaj puab teb chaws, nyag muaj nyag a na cas. Txuj cai no nyag siv nyag lub teb chaws. Koj tuaj tim kuv koj txhum plaub ces kuv muab koj khi rau kuv, kuv tuaj tim koj kuv txhum plaub ces kuv mam. Tab sis mas thaum yuav xaus no na, peb cov YouTuber nyob Nplog teb hab Nyab Laj teb chaws na, qhov no mas kuv muab remind peb xwb, kuv tsis qha mej na, kuv tsis yog tus yuav qha mej, kom kuv remind peb tas peb nyob Amelikas teb chaws mas yog YouTube series os. Ho mej nyob Nyab Laj teb chaws nyob Nplog teb na, peb yog tuaj qhov YouTube mas lub hauv paus tuaj los mas, tab sis thaum mus txug lub teb chaws ntawd ces lub teb chaws no muaj ib txuj cai lug tswj na. Txuj cai no mas txuj cai tas koj ua tau li cas xwb na. Nplog teb Nyab Laj teb chaws mej li YouTube tsis yog YouTube series na, mas yog mej yuav lug mus has tshev tuab neeg, mej lug has kws toj xub tuab neeg ub no, ces mej lub teb chaws ces nom tswv tsis pub mej li ntawd na. Ces nws tsis txhum huv YouTube los txhum nom txhum tswv lub teb chaws lawm mej na. Ho peb nyob Amelikas teb mas peb free speech os, tsuas peb xav tas peb mus tua tus nuav xwb. Peb has le sib tshe los tau na, tsuas peb xav mus tas kuv tuaj tua koj na, kuv tuaj cuag nplaum koj na, peb xav has cov luag xwb. Ces peb YouTube series peb has los tau, tab sis mej ces nyob Nplog hab Nyab Laj na, mej mus thaij has lug txaj nib ye, ntug teb ntug tag quab ncub, thaij ua noj haus, tham hluas nkauj, tshuab raj lom zem, le hov kuj ok, mej twb tsis has lug mus tshev lwm tug ne. Mas qhov no kom peb nco ntsoov tas nyob Nplog hab Nyab Laj peb tsis yog YouTube series, lab tab npas yog cov tswj YouTube hab. Ces qhov nuav yog qhov kws peb tau ceev faj. Hab kuv xav tham ib lu lug rau peb cov YouTuber nyob Nplog Nyab Laj na. Yog mej xav kom mej tshooj YouTube moog zoo na, mej xob tawm tsam peb Moob Meskas na. Lu lug no mas kuv tsis kom mej nyoo peb, tab sis mas kuv tas qhov no qhov tseem ceeb os. Txawm Moob Meskas yuav tshev mej ib ob daim clip los it's ok. Nws tshev mej ib ob daim clip tag nws tsis muaj zug tshev na, tsuas mej xob teb nws xwb. Tab sis yog tas mej pheej tawm tsam Moob Meskas ces mej moog tsis dleb os. Vim Moob Meskas muaj power na. Moob Meskas sim tseem ceeb os. Cov Moob Faab Kis, Moob Canada, Moob Australia, Moob Meskas, peb cov Moob nyob teb chaws no nws tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog li cas? Mej ua tshooj YouTube peb tsis tuaj saib mej xwb na ces mej ndlog li. Peb Moob Meskas, Moob Faab Kis, Australia peb tsis saib mej tshooj YouTube ces mej ndlog li mog. Mej yeej ndlog li. Txawm Moob Nplog Moob Nyab Laj Moob Thaib saib mej cov lab leej los mej yeej ndlog. Tseem ceeb mus no lauj. Tseem ceeb mus no ho peb Moob Meskas, Moob Canada, Australia, Faab Kis, Moob Canada, Moob New Zealand, cov Moob nyob teb chaws no na. Qhov tseem puab tuaj coj pob ntseg tuaj noog mej xwb, tuaj qhov muag tuaj saib mej xwb, mej xav maj tau nyaj. Tab sis yog tus Moob Nplog, Moob Thaib, Moob Nyab Laj saib mej, yog li cas? Tau kom tau me me, kuv twb tsis txaus mej noj fawm na. Ces kuv xav tas ua sab ntev, txhob tshev Moob Meskas. Muaj tus pov Moob Meskas yuav crazy yuav tshev mej, it's ok. Yus nyob yus twb quav ywm. Tsis ua cas na, free speech puab tshev puab yus twb tau ua txhum ne. Yog tas yuav ua txhum lawm no los puab tshev puab hab, yog tsis tau ua txhum no tsis ua cas. Ces qhov no qhov kuv muab remind rau peb cov YouTuber kws nyob Nyab Laj hab nyob Nplog. Peb yog Moob Thaib mas, very good, Moob Thaib mas zoo tag Moob Thaib. Peb yog Moob Thaib zoo na. Moob Thaib tsis kiaj pha dlaab tsi, Moob Thaib ces muaj nyaj lawm, paub YouTube los ua si lom zem. Ces peb cov quas puj Moob Nplog tseem tuaj tim Thaib teb hab tuaj Moob Thaib zug.